Dziś mamy wodę zieloną. Wiadomo, że to kilka tygodni zejdzie, nie? Ale Wam pokażę, jak się robi taką fajną cyrkulację. Patrzcie. Ewidentnie woda no wchodzi. Każdy widzi. Wchodzi do rury, tak? Do rury. Tu ładnie sobie płynie. Już czysta woda. Idzie sobie tutaj, nie? Rurką. No i idziemy do drugiej rurki. Zobaczycie, co mi się udało zrobić w końcu. Ale będzie teraz natleniane. Teraz tylko dobrze karmić. I będą rosły. Będą rosły, bo woda naprawdę zielona. Widzicie sami. Wszystkiego sam się robi. Można jakieś glony, coś sypać, ale co z tego, jak ta woda stojąca, to non-topper trzeba wtedy posypać. To też nie jest turbo zdrowe tak naprawdę. Żebyście też nie widzieli, że są jakieś konsekwencje tego, nie? Tu już pomału też kołkuje, wzmacniam brzegi, ale patrzcie na to. Dzisiaj odtkałem tu też mam górę dopływ. Chciałem Wam pokazać. O, tam wlatuje, a tu wylatuje. Nie wiem, czy każdy widzi to. No wylatuje woda, nie? I co mi to da? A to dopiero dzisiaj zrobiłem, więc różnica jeszcze jest mała, nie? W sensie w poziomie wody, więc dlatego tam rurkę podniosłem, żeby tu większy ciąg był. Teraz tylko regularnie te bobry, co robią tam, trzeba rozwalać i będzie ok, ja tu już sobie kołkuję. I tak to wygląda.